Aleykum, sayğılı teleseyirciler, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qara deñiz yalısında Aqmeçit rayonınıñ Qara Acı qasabasında Qırımda eñ büyük avtokemping açıldı. Kompleks çoq kilometrli qum plâjı yanında yerleşe, raatlıq yerini bizim mühbirimiz Sultaniye Seytakayeva kördi. В целом дом площадью 32 квадратных, каждый отдельный номер 16 квадратных метров с верандой. Oñaytlı eki yerlik evçikler deñiz yalısında yerleşe. Bu yerde raatlanmaq içün er şey bar ve eñ esası, oñaytlı ve ucuz. В комплектацию номера входит у нас две кровати, система кондиционирования, холодильник, чайник и мебель на зоне веранде для отдыха. Dört ay devamında bu yerde büyük bir kompleks tiklendi, 250 evçik, anda 1000 yer bar. Duplekske Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov da qıymet kesti. Комфортное размещение, коллеги, всем рекомендую. Raatlanğanlar içün er şey bar, tibbiy noqta, ilâchane, azıq tükânı, internet, sıcaq suv ve duş, ayaqyol ve parkovka yeri. Faal raatlanmağa sevgenlerniñ canı sıqılmaz, deñiz kezintisine çıqmağa ve acayip manzaralarnı körmege mümkün, ayaqmaşina da kirağa alına bile. Sörfingnen oğraşmağa ve ciplerde kezinmege de imkânı bar. Kompleks bütünley qorulanğan, gece-kündüz video közetüv ve qoruv keçirile. Сегодня здесь полностью у них локальные очистные сооружения, то есть как бы вода на месте, скважина, то есть в море ничего не сбрасывается, то есть энергетика подведена. То есть, на мой взгляд, вот еще раз говорю, за 4 месяца это ну, серьезное достижение. То есть все собрано вот с чистого листа в голом поле. Qara Acı köyünde avtokemping beş turistik klasterge kire. Qurucılıq federal maqsatlı leyha boyunca alıp barıldı. Kelecekte mında 1000 odalıq zemaneviy musafirhane qurulacaq. Investitsion leyhanıñ fiyatı 3 milliard rubleni teşkil ete. Это туристический кластер Черноморский, где мы находимся сейчас. За счет государства создается инфраструктура, строятся дороги, газ, электричество, водоснабжение, водоотведение. Создаются инвестиционные площадки, здесь конкретно больше 170 гектар под инвестиции. Заняты только первые 30. Впереди, ну, для бизнеса, мне кажется, очень серьезная перспектива. Qırımda şimdiki vaqıtta resmiy şekilde 9 avtokemping çalışa. Em de böyle kompleksler yaratıluvı içün 20-den ziyade meydan azırlandı. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Yeşil Dağ mesken kvartalınıñ sakinleri 25 yıldan ziyade suvsız yaşaylar. Bu yer Aqmescitten 2 kilometr uzaqlıqta, yani Yağmurça köyüne baqa. Sakinler defalarca Acı Qal memuriyetine muracaat etken ediler, amma cevap yoq. Mühbirimiz Safiye Şukurova köyge barıp, sakinlerni raatsızlağan meselelernen tanış oldı. На наш поселок всем плевать. Ни дорог, ни воды. 20 с чем-то лет существует поселок. Все, ничего не сделано, никакой инфраструктуры, ничего. Ленура Джапарова Yeşil Dağ kvartalında yaşay. Bu Qırım paytahtından 2 kilometr mesafede yerleşken Yağmurça qasabasına baqa. O 1993 senesi peyda oldı ve o vaqıttan berli mında suv yoq. Sakinler tehnikiy acetleri içün yağmurlı suvnı cıymağa mecburlar. İçmek içün ise suv satın alına. У государства сколько она? 28-35 рублей. А мы покупаем за 400 рублей куб воды, чтобы как-то выжить. Сейчас начинается лето, не посадить, не полить, ничего. 15 kün devamında suv ketirilmey. 500-den ziyade sakin bu meseleni çezmege yardım sorap Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke ve Qırım Cumhuriyeti milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetiniñ reisi Lenur Abduramanovğa muracaat ettiler. Пожалуйста, Руслан Исмаилович, Ленур Азизович, обращение коллективное, как бы, ну, основное это вода. Как бы подвоз воды Не сегодня. подвоз, а подводка воды. Suv yoqsuzlığı bu qasabanıñ tek bir meselesi degil. Mında yollar, qısmen gaz, esas içtimaiy obyektler ve elektrik teminatı yoq. Köyde de adresler yoq dep şikâyet eteler sakinler. Скорые, под этот, пожарные ночью будут искать каждого человека. Даже улицы написано мелким шрифтом, и ничего не видно. Были случаи, скорая ищет, всю ночь бегает, ищет. И мы тоже встречаем, черти куда ездим. Газифицировали микрорайон 10 лет назад, и до сих пор у нас газа нет. Наши вот 15, может 20 семей без газа до сих пор. И сколько писем писали, и сколько ходили, просили, все отписки. Yerli memuriyetke defalarca muracaatlar iç bir netice ketirmey deyler sakinler. Bugün olarnıñ qasabasınıñ tarihında birinci kere memur yetip keldi. Ruslan İsmailovич keldi, Ленур Азизович keldiler. Sağ olsunlar. Ondan aldım bizim сельсовет başını поселение degende. Mında. Beş yıldan berli körgenimiz yoq. Sakinlernen körüşmege Acı Qal qasabasınıñ başı kelmedi, öz muavinini yolladı. O, bu vazifeni bir yıldan az eda ete. Yol ve suv teminatınen bağlı meselelerni bile. Nu, esli çestno, ya vot imenno zdes naverhu pervıy raz. Do noyabrâ tire dekabrâ mesyaца budut provedeny rabotı po proyektirovaniyu, poluçeniye proyektno-smetnoy dokumentatsii, poluçeniye prava sobstvennosti na obyekt kapitalnogo stroitelstva, to est na etu dorogu. Ot dvenadtsati do vosemnadtsati millionov budet vıdeleno. Protyajonnost dannogo uçastka u nas v obşçey slojnosti sostavlâet tam 960 metrov primerno. No summa bolşaya poçemu? Potomu çto vvidu togo, çto bolşoy obyom rabotı. I eto budet ne prosto doroga, eto doroga s trotuarami. Yerli akimiyet sakinlernen qonuşmağanı sebebinden meseleler çezilmey, Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek tamam böyle yekün çıqardı. S devyanosto tretego goda люди zdes broşeny, netu elektroenergii, otsutstviye dorog, vody. To est vse eto govorit o tom, çto vot люди nahodilis na neobitaemom ostrove, da, to est nesmotrâ na administrativnuyu blizost i k gorodu, i otnoşeniye neposredstvenno k rayonu. Poetomu vse eti voprosy budut vzâty na kontrol. Er aynıñ 27-sinde Devlet milletlerara komitetiniñ reberleri, yerli akimiyet, sakinlernen körüşecekler. Olar beraberlikte er kesni çoqtan raatsızlanğan meselelerni çezmege tırışacaqlar. Mı vzâli obâzatelstvo pered lüdmi, çto teper mı budem yejemesyâçno otçitıvatsâ po tomu sistemnomu planu, kak budet vıstroena zdes rabota. Ozvuçena problema râd i gazosnabženiya, i vodosnabženiya, samıy ostrıy vopros. Est voprosy po oformleniyu kakih-to zemelnıh uçastkov pod sotskulbıt, poetomu deystvitelno люди zdes pravı v tom, çto o nih sovsem zabıli i davno ne reşalis eti problemy. Poetomu mı bukvalno vot pyatogo çisla planiruem uje so vsemi i rukovoditelyami resursosnabžaüşih organizatsiy, rukovoditelyami rayonami bıt zdes i kompleksno reşat eti voprosy sovmestno s naseleniyem. Mayısnıñ başında sakinlerniñ ricası ile daa bir çıqış toplaşuv keçirilecek, anda Aqmescit rayon memuriyeti ve resurs temin etici organlarnıñ vekilleri de iştirak etecekler. Safiye Şukurova, Alişer Alimov, Millet içün. Qırım köpüri kurort mevsimine azır olğanı Cemaat şurasınıñ toplaşuvında muzakere etildi. İştirak etkenler arasında mühbirler, alimler, ekologlar, tarihçiler, iş adamları, sportçılar, sanat ve medeniyet erbapları oldı. Toplaşuv Taman qurucılar şeerçiginde olıp keçti, anda bizim mühbirimiz Safiye Şukurova da bulundı. Ya uverен, çto devyatnadtsatый, dvadtsatый god oni budut pokazatelnyye, dvadtsatый god po koliçestvu turistov mı toçno pob'yom rekord 88-go goda. Cemaat şurasınıñ toplaşuvında mühbirler, ekologlar, tarihçiler, müendisler, sanat ve medeniyet erbapları iştirak ettiler. Olar naqliyat infrastrukturası kurort mevsimine azır olğanını muzakere ettiler. Rusiyede nam qazanğan artist Alöna Sviridova Keriç sakini. O, Qırım köpüri aqta ğurur ile tarif ete. Aynı bu qurucılıq çoqusı adamlarnıñ yaşayışını deñiştirdi. Krımskiy most, конечно, очень упростил мою жизнь и очень ее украсил, потому что я любуюсь на него каждое утро. И да, когда ясная погода, мне кажется, он совсем-совсем близко. Конечно, изменилось вот строительство дорог в Крыму. Это то, что сразу как-то всех объединило и всех как-то отпустило. Потому что, конечно, с дорогами был ужас-ужас. Endi mayıs ayında er kes turistler kelecegini bekley. Tavrida trassası, Aqmescit ava limanı ve, elbette, Qırım köpüri. Bu yarımadanıñ eñ müim ava ve topraq damartalarıdır. Aynı soñkisi açılğanı sebebinden Qırımğa beş millionğa yaqın maşina keldi. Приближаются майские праздники. Мы, конечно же, ожидаем увеличения потока. Мост к этому готов, эксплуатационные службы. Поэтому люди могут планировать свои путешествия и встречать майские праздники в кругу семьи на той или иной стороне. Эксплуатация автодорожной части транспортного перехода через Керченский пролив осуществляется в штатном режиме. На сегодняшний день в обоих направлениях проехало порядка 4,8 миллионов транспортных средств, в том числе 55 тысяч автобусов и 450 тысяч грузового автотранспорта. Это в 3 раза больше, чем автотранспортных средств, которые воспользовались в 2017 году за весь год паромной переправой. Toplaşuv devamında Cemaat şurasınıñ azaları Qırım köpüriniñ demir yol qısmı aqta da söz yürsettiler. Müendislerniñ sözlerine köre, bu yol dünya standartlarına uyğun. Bir sutka devamında o 47 çift trenni keçire bilecek. Olar 120 kilometr süratnen qatnaycaqlar. Avgustnıñ soñunda birinci tehnikiy tren Tamandan Qırımğa kelecek. Demir yol qurucılığı aqta desek, mında birden 5000 insan Qırımdan ve Kubandan bir-birine keteler. Olar 38 kilometrden 22 kilometr. kilometrni relsini töşediler. Qırım köprüniñ demiryol qısmı açılğandan soñ Qırımğa kelgen turistler aqımı artacağı beklenile. Keriç boğazından eki qısımından ibaret olğan yol 2019 seneniñ dekabr ayında öz işini başlaycaq. Idut работы по окраске пролетных строений, идут работы по строительству баз эксплуатации будущей железной дороги. Также мы сегодня в активной фазе находимся, это работы по энергетике Крымского моста. Одновременно с этим тоже идут работы по сооружению систем связи, централизации и блокировки для безаварийного движения поездов при их эксплуатации. Tavrida trassası quruluvı aqta da söz yürsetildi. Bugün onıñ azırlığı 75 faizni teşkil ete. Qurucılıq eki yıl evelsi başlandı. Bu vaqıt içinde qurucılar Keriçten Aqmescitkece eki yolaqlı araba yolunı töşediler. Onıñ uzunlığı 190 kilometrni teşkil ete. Endi naqliyat aqımı yengilleşecek ve bıltırki taqıntılar olmaycaq. Мы готовы гораздо лучше, чем в прошлом году. Открытый участок трассы Таврида до Симферополя 190 километров, который забирается минимум 15 тысяч э, автомобилей в сутки. Также у нас э, в хорошем состоянии трасса Таврида, та, которая ну, существующая, старая трасса, то есть на ней установлено э, освещение в границах населенных пунктах, что дополнительно даст безопасное движение как для всех видов транспорта, в том числе для гостей, которые приезжают на личном автомобиле. Qırımda kelecek kurort mevsim yüksek seviyede keçmek kerek turistlerniñ birinci aqımı endi yaqın künlerde beklenile. Safiye Şukurova, Giray Abdullayev, Millet içün. Qırımdaki Yedinaya Rossiya firqasınıñ azaları evelki rey berüvge iştirakçiler qayd etilüviniñ neticelerini çıqardılar. Bugün Aqmescitte buña bağışlanğan matbuat konferentsiya keçirildi. Eñ çoq rey qazanğanlar Devlet şuranıñ, şeer ve rayon şuralarınıñ mebuslarına namzet olacaqlar. Bu insanlar firqanı sentâbr ayındaki saylavlarda taqdim etecekler. Saylavcılar programmalarğa ve namzetlerniñ imkânlarına ve qabiliyetlerine qıymet kese bilecekler. Evelki rey berüvde Rusiyeniñ er bir vatandaşı iştirak ete bile. Saylavcılar Rusiye prezidenti saylavı keçken noqtalarğa kelmeleri mümkün. Qırım Cumhuriyetinde mayısnıñ 26-sında 325 saylav noqtası açılacaq. Bugün evelki rey berüvde iştirak etmek içün vesiqalar tapşırıluvınıñ soñki künüdir. Regional icra komitetke 5062 adam iştirak etmege istek bildirdi. Bu raqamlar qırımlılarnıñ yüksek merağını köstere, qırımtatarlarnıñ faalligi de pek yüksektir. 500 ariza tapşırıldı, bu umumiy sayından on faizni teşkil ete. Ну, хочу сказать, что никаких э, специальных квот или специальной работы по привлечению мы не проводили специально. Это должен быть естественный процесс. Процесс интеграции в российское правовое пространство идет естественным способом. Кто-то это делает быстро, кто-то медленно для себя принимает решение. Когда человек принимает э, решение э, активно участвовать уже не просто в жизни страны, а в политической жизни, это уже высшая степень его доверия к государству. И то, что таких людей уже э, ну, в 10 раз больше, чем это было в 2014 году, говорит о той работе, которая проведена государством, представителями власти всех уровней за этот период. Мы, конечно, этому безмерно рады, что этот процесс двинулся, идет естественным способом, никто никого специально не лоббирует, они, кто хочет, тот подает заявление. Безусловно, одно требование на предварительном голосовании, это люди разделяют идеологические убеждения партии «Единая Россия», э, становятся как минимум сторонниками э, партии и формируют свои программы и так далее. То, что это важно, почему? Потому что очень много мест компактного проживания со своими специфическими проблемами, э, которые, многие из которых решены сейчас, многие из которых не решены, еще нужно решать. Очень важно, когда будут лоббисты в каждом уровне власти и при принятии решений, при формировании бюджета, при формировании программ, когда голос будет, будет услышан, это очень здорово. И это, и это будет работать, чтобы не, не наверху люди, из, э, мы, руководители там из Фейсбука или из э, других социальных сетей узнавали о программах, а чтобы это шло в нормальной политической э, жизни, как это и принято в, в развитом государстве, чтобы представители народа, они формировали свои задачи, программы, и тогда это все происходит более, так сказать, гармонично. У нас представлены не только крымские татары, все, э, все национальности представлены, все, все участвуют. И вот если посмотреть на наши заявления тех, кто подал, вот весь Крым в разрезе национальный, абсолютно все, так сказать, не дать, не взять. Поэтому так, наверное, и должно быть. Поэтому мы этому безмерно рады. Sürgün etilgen halqlarğa hızmet kösterüv boyunca mesleat-diagnostika merkezine iş ziyaretinen Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi. Tibbiy merkez, çoq profillik müessisedir, bu yerde çeşit yönelişler boyunca tibbiy yardım kösterile. Körüşüv ketişatında hadimler parlamentariyni çoq funktsional müessisesiniñ işinen tanış ettiler. Ruslan Balbek tibbiy merkezniñ meselelerini de muzakere etti, olarnıñ arasında, Müessise meydanını keñleştirmekniñ çaresi olmağanı, kapital tamir olmağanı ve eskirgen donatmalar problemaları da bar edi. У нас небольшая площадь, 320 квадратных метров. Количество кабинетов, конечно, ограничено. Когда здесь собирается с утра, конечно, большое количество людей, мы ощущаем, что кабинеты маленькие, наши коридоры узкие. Мы в этом направлении вот договорились, что э, есть э, участок, который мы можем рассмотреть в качестве того, чтобы заявиться по программе ФЦП. Вот буду разговаривать с главой республики и постараюсь, вот, чтобы мы вот этот вопрос подняли на необходимый вот региональный уровень. Bugün Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet akademik muzıkalı teatrinde televideniye hadimlerini ve veteranlarnı orkestrnen qarşıladılar. Bayram tedbirde işdeşimiz Asan Abibulayev da bulundı. Yarım asırdan ziyade evelsi jurnalistler öz levhalarını plönkağa yaza ediler. Donatma zemaneviylikke baqqanda pek farqlana edi. Bular episi işni pek qıyın ete edi. Amma Qırım mühbirleri yarımadadaki haberler ve vaqialardan aqta ilk olaraq tarif etmege tırışa ediler. За эти годы очень много изменилось в жизни компании, она стала мощнее намного, оборудование совершенно другое. Bayramda musafirlerge çeşit devirlerdeki Qırım televizionınıñ sergisi kösterildi. Teatr binasınıñ kirişinde ise er bir iştirakçi keçmişke dala bildi. Bu televizionnıñ aqiqiy artefaktlarıdır, balaban ve ağır 200 kilolıq kameralar, kandiller, kinoplönka, bobina ve başqa şeyler. Bugün bular bizni şaşırta, amma keçken asırda televizion hadimleriniñ işi tamam böyle yapıla edi. Есть хорошая поговорка, да, если вы не помните прошлого, у вас не будет будущего. Поэтому главное, да, на, так, на таком празднике, это, конечно, вспомнить о тех людях, которые начинали здесь, в Крыму, это крымское телевидение. Нам э, делать картинку телевизионную гораздо легче. Люди хотят видеть, э, как мы называем телевизионщики, вкусную картинку. И они переключают именно на тот канал, который им нравится. И сейчас мы стараемся охватить э, своими телепередачами абсолютно все слои населения, чтобы каждый, э, посмотрев крымское телевидение, нашел именно свой кусочек, который был ему интересен. Bugün Krımskiy teleradio şirketi Rusiyede eñ zemaneviylerden biridir. Bu yıllar devamında çoq şey quruldı. Bina tamirlendi, keniş studiya quruldı. Şirket yañı donatmalarnı elde etti. Qırımnıñ vitse-premyer veziri Dmitriy Polonskiyniñ fikrine köre, Qırım televizionınıñ tarihında eki noqta bar. Birincisi, bu yaratıluv sanıdır, ekincisi ise 2014 sene Qırım baariniñ vaqiaları. Bu vaqıttan Qırım televizionınıñ yañı ömüri başlandı. Действительно, сегодня крымское телевидение и радио идут не просто в ногу со временем, а даже где-то это время и опережают. Конечно же, это труд большого коллектива людей. Коллектив подобрался замечательный. Сегодня это очень молодой, очень такой амбициозный коллектив, который решает самые сложные задачи, которые стоят э, перед республикой. Поэтому, конечно же, желаем прежде всего сотрудникам телерадиокомпании, ну и, конечно же, всем телезрителям, всем крымчанам э, всего самого доброго, хорошего. И надеемся, что крымское телевидение, крымское радио не подведут крымчан, всегда будут идти впереди, э, всегда будут объективно рассказывать обо всех событиях, которые происходят в Крыму. Bugün ömrüni televizionğa bağışlanğan adamlar içün aqiqiy bayram. Fotoresimler, selfi çekile, zenaatdaşlarnen qonuşuv keçe, teatrniñ zalı tolu, klassik muzıka yañğıray, orkestr efsaneviy eserlerni icra ete. Programmanıñ mahsus musafiri Rusiye Federatsiyasında nam qazanğan artist Oleg Gazmanov oldı. O, qırımlılarnıñ sevimli yırlarını icra etti. Malümat ve noqta-i nazar doğru olğanınen endi yarımadamızdaki siyasiy vaziyet bağlı. Televizion hadimlerini Qırım reberleri de hayırladı. Cumhuriyet yolbaşçısı GTRK Krım idaresiniñ hadimlerine teşekkürler bildirdi. Мы вам будем помогать, без всяких вариантов, будем продолжать курс на модернизацию ГТРК, соответственно, создание хороших условий для работы наших журналистов. Спасибо вам, друзья, большое, с праздником вас! Первая шестидесятилетка! Bu beş yıl devamında Qırım televizionı büyük sürat ile inkişaf ete. Bugün Krım teleradio şirketi zemaneviy kütleviy malümat vastalarını birleştire. Bu üç radio ve eki telekanaldır. Donatmalar toqtamay yañılaşa. Bu teleseyircilerge ve radio diñleyicilerge malümat yetkizilüvinde yañı imkânlar aça. Safiye Şukurova, Asan Abibullayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Hıdırlez bayramına soñki azırlıqlar. Bugün iş gruppasınıñ vekilleri çıqış toplaşuv keçirdiler. Kün mevzusında soñki teşkiliy meseleler bulundı. Olarnıñ sırasında suvnen temin etilüv, çıqış ticaret ve cemaat yemekleriniñ teşkil etilüvi, turğan yerlerniñ tarqatıluvı kibi problemler de baqıldı. Практически вопросы все закрыты, но есть, конечно, штрихи, которые это второго, третьего числа, как бы Бахчисарайский район там взял на себя ответственность, это все доделает. Остается только просить Всевышнего, чтобы была погода хорошая, и милости просим всех на наш праздник. Sotsialistik emek qaramanlarınıñ ömür yolu ve irişmeleri bugün Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Bütündünya işçiler bayramı çerçivesinde Baar ve emek bayramı keçirildi. Umumtasil mektep talebeleri içün de faydalı körüşüv teşkil etildi. Balaçıqlarğa belli qırımtatarlarnıñ taqdiri aqta tarif ettiler, qaramanlar arasında Mustafa Çaçi, Enver Aliyev, Seytmemet Tairov ve Kerim Kerimbayev aqqında laf yürsetildi. Ya hoçu pokazat dostoynoye mesto i rol teh krımskih tatar, kotorıye svoim trudom, svoim uporstvom i umom dostigli takih vısot. Havfsızlıqnı işançlı adamlar qoruylar. Yanğıncılar qoruvnıñ 370 yıllığını qayd etilüvi arfesinde Keriç şeerinde yañı yanğın qurtaruv noqtası açıldı. Onıñ şahsiy terkibi müim ve ağır vazifeni becerecek. Yani olar Qırım Cumhuriyetiniñ sakinleri ve musafirleri Qırım köpründen keçkende olarnıñ telükesizligini temin etecekler. Qurtarıcılarnıñ arsenalında eki yanğıncı mototsikli ve bir KAMAZ maşinası bar. Ayrı turğan noqtanıñ odası episi kerekli şeylernen donatılğan. Sıñırcılar Qırım kirişinde bir erkekten devlet sıñırından keçirmege yasaq etilgen ilâclarnı çekip aldılar. Canköy keçüv noqtasında Ukraina vatandaşınıñ balaban çantasında sıñırcılar daresiniñ hadimleri Barbaval degen ilâcnıñ sekiz qutusını taptılar. Olarnı ögrengen vaqıt ilâcnıñ terkibinde fenobarbital olğanı anıq olundı, bu ise afyon ve psihotrop ilâcı sayıla. Tapılğan şeyler çekip alındı ve ekspertizağa yollanıldı. Olar episi uquq qorçalayıcı organlarğa teslim etilecek ve anda uquqiy qarar çıqarılacaq. Fenobarbital olğan ilâclarnı Rusiye, Amerika Qoşma Ştatlarına, Birleşken Arap Emirliklerine ve Avropanıñ ekseri memleketlerine alıp kirmege yasaqtır. Rusiye İçki işler vezirliginiñ hadimleri 22 yaşlı yigitni yaqaladılar. Onıñ yanında bir qaç paket afyon şeyleri tapıldı. Umumen alğanda Aqmescit sakini üç kilo afyon saqlay eken. Bu aqta idareniñ matbuat hızmeti haber ete, şeklenilgen adamğa qarşı cinaiy iş açıldı. Vatanğa ğalebe ile Qırımğa yunan-roma küreşi boyunca dünya ve Avropa çempionı qayttı. Emin Seferşayev 24 yaşqace yuniorlar arasında yunan-roma küreşi boyunca Rusiye birinciliginiñ ğalibi oldı. Sportçunı onıñ idmancısı ve komandasınen beraberlikte bizim televizion taqımımız da qarşıladı. Ava limanında çempionnı yaqınları, dost, zenaatdaşları ve idmancı qarşılay. Yarışlardan yorulğan sportçu içün bu eñ yahşı qol tutuvdır. Yarış yunan-roma küreşi boyunca dünya kubogı saiplerine Aleksey Savinkin ve Viktor Malovoproşlinge bağışladı. Tedbir Moskva şeerinde keçti. Turnir Rusiyeniñ eñ küçlü sportçularını topladı. Finalda Emin qaburğalarını ağırttırdı, amma küreşmekni toqtamadı. Finalda eñ küçlü raqip Rostov şeerinden Vladimir Zabeyvorod rast keldi. 4-eki esabınen ğalip çıqtı. Ya k nemu oçen silno gotovilsâ. Hotel dokazat, çto ya lider v etoy vozrastnoy kategoriyi, svoey vesovoy. I vot, kak skazat, vot ya dolgo k etomu gotovilsâ, i vot eta travma, kotoraya u menya byla, ona, znayete, zadela menya, ştob ya Ne znayu, ona mne pridala sil, ştob ya vışel i pobedil. Emin endi sport ustası ve yunan-roma küreşi boyunca dünya birinciliginiñ tunç ğaibi sayıla. Şimdi onıñ maqsadı, olimpik cemaat taqımdır. Seyças idet gonka za olimpiyskoy medalyu, можно сказать, za olimpiyskimi, ştob popadaniye v olimpiyskoyu sbornuyu, potomu každaya pobeda seyças na ves zolota. I to, çto Emin oderjal pobedu, Ego, nu, dovolno-taki neplohiye şansı popast tuda. Yengil çeki kategoriyasında Aluşta sakini Marat Darbinyan neticevde on dörtünci yerni qazandı. 87 kiloğace çeki kategoriyasında Aqmescitli sport ustası Mihail Samsonov Şimaliy Osetiyadan kelgen Aslan Hugayevğa yutquzdı ve 24-nci yerde yerleşti. Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Canköy şeerinde kütleviy talaqa keçti. Şeerliler istiraat bağçalarını ve skverlerni abadanlaştırdılar, esas yollarnıñ çetlerini tertipke ketirdiler ve öz mesken yerlerinde çöplük topladılar. Temizlikte eki yüzge yaqın adam iştirak etti, olarnıñ arasında şeer memuriyetiniñ vekilleri ve yaş faalciler oldı. Yıldızlar ansambli öz yubileyini qayd etti. 30 kontsert çıqışı, bala tebessümleri ve parlaq kiyimler. Bayramda bizim televizion taqımımız da bulundı. В стенах музыкального театра Симферополя настоящий праздник. Динамичные танцы, душевные песни и бурные аплодисменты. Вот уже 15 лет детская студия «Qırım yıldızları» радует своего зрителя. Юбилейный концерт состоял из 30 номеров. Этот танец называется «Hoş keldiñiz», что в переводе с крымско-татарского «Добро пожаловать». В нем юные хозяйки встречают своих гостей. Изюминка этого номера то, что в нем много участвует людей, и это классно. В мероприятии принял участие и ансамбль «Тебесюм». В честь юбилея Амира Алиева исполнила песню «Yıldızlar». Нежный голос девушки завораживает публику. Сегодня мы пели «Yıldızlar». Это я его за, два, за один день выучила. Это очень яркий и интересный концерт. Бесконечные репетиции, терпение и вот он результат. На сцене настоящая сказка. Основная заслуга в этом руководителя ансамбля Майе Анафиева. Ее сила духа и обворожительная улыбка – пример для молодого поколения. Я горжусь своими детьми. Э, если работать с детьми в таком духе, наше будущее будет на высшем уровне. Sağ oluñız. Шары, салюты и слова благодарности. Концерт прошел на высшем уровне. В этот день каждый из участников подарил зрителю хорошее настроение и незабываемые впечатления. Севиля Меметова, Эрвин Амиралиев, телеканал «Миллет». Şimdilik bu malümatnıñ episi edi. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız.